Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gunait nau, dispela em i National EMTV News long Tok Pisin. Manus Police Commander, Chief Inspector David Yapu, i tok yet olsem ol authority bai no inap yusim fos long rausim ol refugee long Manus Regional Processing Center long Lombrum, we gavman i pasim pinis. PPC Yapu i tok dispela em oda i kam long Police Commissioner na PNG Defence Force Commander, maski ol refugee i les long lusim dispela senta. Asde i kam inap nau i no gat wanpela refugee i lusim dispela ples. Long wankain taim tu, Border Security Minister Petrus Thomas i tok dispela senta em i no moa ples bilong ol refugee long stap long en. Wanpela gazette notice i tok olsem Hillside House long West Lorengau na East Lorengau Transit Center em tupela ples tasol gavman i makim long ol refugee long stap long en. Moa long 30pela memba bilong ol disciplinary force i pinisim training long we bilong kontrolim ol bikpela lain manmeri taim ol i kros na bikhet. Dispela training em ol mekim long redi long wok security long APEC Kibung we bai kamap long next year. Wanpela youth group long Western Highlands i planim ol diwai long halivim PNG daunim hevi bilong climate senis. Ol i kisim halivim long Sisters of Mercy bilong Catholic Sios, na ol i planim moa long 3000 diwai. Ol i wok long planim tu anien long salim na kisim liklik toea. Minimaisim dispela nau, mipela no gat choice bilong mekim narapela samting. Long minimaisim dispela greenhouse effect nau em. Nau mipela planim ol dispela diwai so that nau yumi lukim climate em change. Bipo mipela pilim olsem dispela Highlands region o Western Highlands, mipela pilim em cold tumas. Nau yumi pilim olsem climate em change na yumi lukim em heat bilong sun em go strong liklik gen. Em tasol news long Tok Pisin. Gunait. Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.